Romanos, 16-nir jalja. Febe kullakasar yanapt'apxañamatakiw mayipxsma, jupasti Cencrea iglesian yanapasiriwa. Tatitun sutipxar sum katuqt'apxam, kamisatix iyawsir jilatanak taypin katuqasiñäki ukarjama. Juparusti taqi kunan yanapt'apxam, jupax waljaniruw yanapt'i, nayarus yanapt'arakituwa. Priscilampiru Aquilampirux aruntapxam, jupanakax nayampi chikaw Cristo Jesusan luräwipan irnaqapxi. Jupanakax nayan jakañax qhispiyañ laykux niyapuniw jakañanakap sapt'asipxi. Janiw naya sapak jupanakar yuspagarkti. Jan ukasti jan judiyöpkis uka iglesiankir taqi jilatanakaw yuspagarapxaraki. Uka kipkaraki, Priscilana, Aquilan utapan tantachasipki uka iglesiarux aruntapxam. Epéneto munat jila masixar aruntapxam. Jupasti Asia suyun Cristor nayrïr iyawsirïnwa. Mariar aruntapxam. Jupasti jumanak laykuw wal irnaqawayi. Andrónico, Junías, marka masinakaxar aruntapxam. Jupanakasti nayamp chikaw carcelankapxäna. Apostolunak taypin wali uñt'atäpxiwa. Jupanakasti nayat nayraw Tatiturux iyawsapxi. Ampliato jilatar aruntapxam. Jupax Tatitunkir munat jila masixawa. Urbanor aruntapxam. Jupax Criston luräwipan nanakamp chika irnaqiriwa. Uka kipkarak Estaquis munat jilataxarus aruntapxam. Apeles jilatar aruntapxam. Jupasti walja kutiw Cristor iyawsatap uñacht'ayi. Uka kipkarak Aristóbulo jilatan wila masiparus aruntapxam. Herodión sata, marka masixar aruntapxam. Uka kipkaraki Tatitur iyawsapki uka Narciso jilatan wila masinakaparusa. Trifena, Trifosa, jupanakar aruntapxam. Jupanakasti Tatitutakiw irnaqapxi. Ukhamarak Pérside munat kullakasarusa. Jupasti Tatitutakix walipuniw irnaqawayi. Rufo jilatar aruntapxam. Jupax Tatitur iyawsirïtapat wali uñt'atawa. Ukhamarak mamaparusa. Jupasti nayatakix mä taykjamawa. Ukatsti, Asíncrito, Flegonte, Hermes, Patrobas, Hermas jupanakar aruntapxam. Jupanakamp chikäki uka jilatanakampiru. Uka kipkarak Filólogo, Julia, Nereo kullakapampir aruntapxam. Olimpas, taqi khitinakatix jupanakamp chikäki uka jilatanakarus aruntapxarakim. Jumanakpurasti, qullan jamp'atimpi aruntasipxam. Cristonkir taqi iglesianakaw aruntanipxtam. Jilatanaka, khitinakatix iglesian jan wal lurapki, ukanakat sum amuyasipxam. Jupanakax jaljtañanakaru, jan walt'añanakaruw puriyapxiristam. Taqi akanakasti, kuntix jumanakax yatiqapktas ukanakar jan walt'ayañatakiwa. Jupanakat jithiqtapxam. Janiw jupanakax Cristo Tatitusar luqtapkiti, jan ukasti, jupanakan munañaparjamakiw luqtapxi. Ukatsti suma llaphi munkañ arunakampiw juk'a amuyt'asir jaqin chuymanakap sallqjapxi. Jumanakan jaysasirïtanakam taqiniw yatipxi. Nayasti ukham yatisax wal kusista. Ukatsti sum lurañatakix yatiñ kankañ uñacht'ayapxañam munta. Janiw jan wali lurañatakixa. Sumankayir Diosax jank'akiw supayar atipjasin kayunakamamp takxatayani. Tatit Jesusax jumanakar munasiñap churpan. Timoteox aruntanak apayanipxtam, jupasti nayamp chika irnaqiriwa. Uka kipkarakiw Lucio, Jasón, Sosípatro marka masinakaxax aruntanipxtam. Naya Tercio, khititix aka qillqat qillqaskta, Tatitun sutipxaruw aruntanak apayanipxaraksma. Gayo jilatas aruntanipxtamwa. Nayax utapan qurpachatäsktwa. Jupaw taqpach iglesiatak utap wakicht'i. Erasto jilatas aruntanipxaraktamwa. Jupasti markan qullqi katuriwa. Ukhamarakiw Cuarto sata jilatas aruntanipxtam. Diosaruy yupaychapxañäni. Jupaw jumanakarux ch'aman tukuyapxiristam. Nayax jumanakar Diosan suma yatiyäwi arunak yatïkta ukarjama, Jesucristo tuqit yatichäwiparjama. Akasti Diosax imantat amtäwinakap uñstaykän ukarjamawa. Ukasti akapachax janïr utjkän ukkhatpach imantatäskänwa. Ukampis jichhax profetanakan qillqatanakap tuqiw uñachayasi, wiñay jakir Diosan arunakaparjama. Diosan imantat aka amtäwipax taqi markanakaruw yatiyasi. Ukhamat iyawsapxañapataki, jaysapxañapatakiraki. Jupa sapa yatiñkankañan Diosax Jesucristo tuqi wiñayatak jach'añchatäpan, ukhamäpan.